Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты тыххӕй бӕстӕйы президент цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта, уыдоныл дзырдтой Уӕрӕсейы хицауады. Ӕмбырды архайдтой вице-премьер Александр Новак ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Кусӕг фембӕлдмӕ видеобастдзинады руаджы баиу сты республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ министрты кабинеты уӕнгтӕ. Нысангонд мадзӕлттӕй иу баст у Дзӕуджыхъӕуы райрӕзтимӕ. Горӕтӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты мастер-план аразын. Александр Новак бабар кодта, цӕмӕй документ 2009 азы майы уа цӕттӕ. Сергей Меняйло куыд загъта, афтӕмӕй регионы промышленнон, инфраструктурон ӕмӕ экспортон проекты райрӕзтмӕ ӕвӕрӕн хӕссы корпораци Веб-РФ дӕр. Куыстуат паддзахадон корпораци Ростехимӕ иумӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бацархайа радиоэлектронон промышленности къабазы технопаркы арӕзтады дӕр. Уымӕй уӕлдай ВЭБ-РФ-ы фӕрӕзтӕй микрорайон Новый город-ы сараздзысты скъола 1100 бынатӕн. Уый Рухстауны министрады субсидийы ӕххуысӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Беслӕны генералон пъланмӕ дӕр. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй ифтонггонд сты 17 объекты. Авды тыххӕй та федералон органтӕм ныридӕгӕн курдиӕттӕ ӕрвыст сты. Александр Новак куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт мадзӕлттӕм дӕр бӕстӕйы хицауадӕй ис бӕстон цӕстдард.